Kgomo ya lebese Marits'oaneng ka Marits'oaneng. Topela ke ena e ntse e phophoma makweba. Mmuhi e motle re a o dumedisa hle. Re kena ka Marits'oaneng ke lenaneo la hao leo o le ratang haholo, leo fang tsa morao tse hole le tse haufinyane naheng ya bo rona ya Lesotho. Ka nnete ke topela e sentse e phophoma makweba. E tla re ha le fela e tla be bao ba lokelang hore ba pheuile moqwako ba tswe le tsona di tle di file di sa tloha motseng, di tle di fihle sekoting di se di kgotse, ba tla tloha kwano ba se ba otlile masokotso. Moye motle ke ha re phethela beke letsatsing la kajeno, mme jwalo ka ha re ntse re dula re etsa bonnete ba hore re bone hore tsohle tse hlahang e le dipuo tsa baetapele ba di-party tse bonahalang, Basotho ba di shebile ka leihlo le ntjhotjho ho bona hore na ya re fihla dikgethong e tla be le efeng party ya dipolotiki e hapileng maikutlo a setjhaba, maikutlo a Basotho. Re ntse re di bona ha ba ya ditsing tsa tshebetso tsa difeme e ka ba ke Maseru Lesotho, e ka sitana le Maputswe dibakeng tseo tsa difeme, haholoholo mane bo Hathetsane bo stationeng hona mono bo Maputswe mo e leng hore ba tla be ba ya baetapele ba di-party le balatedi ho leka ho hapa maikutlo a basebetsi ka mokgwa o tshwanang le ka mona ka hare ho toropo e kgolo ya Maseru. Di-party tsa dipolotiki di tsohile borokong jwale di matha lenyelenyele ka pele ho baitshokodi ba tletseng toropo ena e kgolo ya Maseru, mme ena ka kotloloho e hlile ke baitshokodi ba tshwere sefe, ba tshwere sekala, ba ya ba bekga hore na pele ba ba kgetha hobane jwale mmuhi e motle baitshokodi ba bo rona naheng ya Lesotho ba sesa ka hara ditlokotsi le mathata a tshabehang a maemo a tshebetso. Se re ka ra bua fela ka ntho tse kang bo di-toilet ka mane ka setopong sa dibese ka mane, ha o ka re wa kena o tla fumana phororo ya storage e feta hona mona mokhukhwile ona, batho ba itjella dijo hona ka mona ba sena taba, e le monko fela o mongata fela ho tabuile di-pipe ho senya ntho tsohle. Jwale empa ba masepala ba le siko ka maintenance wa bona ho leka ho bona hore maemo a tsitsa baitshokodi ba rona ba sebeletsa dibakeng tse nepahetseng. Toropo ena e kgolo ya Maseru mmuhi e motle o tla dumellana le rona wena ya ka hlang a e nepa hantle kapa ya ka hlang a e tseba hantle hore ehlile ke toropo e bohlaswa haholo, empa jwale hona ka hara bohlaswa bono ho na le batho ba phelang, ho na le batho ba phedisang malapa ene ba phelang maphelo o tlo ska ba re ka ba wena mmuhi e motle. Empa e le bohloko fela ke ba hore jwale ya lokelang ho nka kgato ho leka ho bona hore ba sebetsa tlasa maemo a hlwekileng, tlasa maemo a hlomphang le ditokelo tsa mantlha tsa botho, e ba ntho batho ba sitang ho iphethahatsa. Empa ba matsatsi ana baitshokodi ba phaphame ba tswile borokong, ba bitsa batho bana ba baetapele ba di-party tsa dipolotiki matsatsi ana hore ba ke ba atamele mane Pitso Ground mane lebaleng leo la dipitso mo ba hlileng ba ba kopang ka ho kgetholoha ba ke ba ba fe rona bona ka ho kgetholoha e le baitshokodi ba bona eka ba ka reng kapo ka bona kapo ba ka ba tshepisa hore ba tla ba etsetsa eng le eng. Jwale motho ha ebe mono e le moetapele wa party ya dipolotiki, baitshokodi ba fumana monyetla hore ba ke ba ithuta hona ke motho a ka tamang a bua ditaba tsa nnete, ke motho a ka tamang a bua ntho tse tla qetellong ebe di tla ba le bophethahatsi. Hape na e banna ke motho a ka hlang a phethahatsa tseo e bang o di entse le ditshepiso. Ka hona mmuhi e motle maobane re bone ka mokgwa o tshwanang mokga o motjha o motjhini o fihlang o bitswang RFP, ba re ke moruo, ba re ke letsholo la kgodiso ya moruo naheng ya Lesotho. Le yona ile a fumana wa yona monyetla RFP e eteletsweng ke ntate Sam Matekane, ba ka ba re balakatha hona mo ka lebaleng la dipuso ba ke ba ilo ja makomo le baitshokodi. Mme haufinyane kwano le nna mohaleng mona re se re ntse re na le modulasetulo jwale ya bileng a le motjha ditulong mmuhi e motle, jwalo ka ha o ntso re shebeletse mono mo leng hona teng
ya sa tswa kgethwa e le modulasetulo wa baitshokodi e leng Ntate Tshediso Masasa ke yena modulasetulo ha jwale empa taba tsa bana ntse di batla di le matshikanyana tjena ntse di batla di ketleke di hlahiswe hantle hona hantle e hlile taba tsena tsa mekgatlo ya baitshokodi di emelwang ka go topo ena Maseruwa jwale hlile ba mekgahlelo tjena empa ha ke tseba ba mohlomong a ka thabelwa ka re thuse mmohi ye motle pele re kena ditabeng tsena Ntate Tshediso Masasa kgotso e be le wena mohlomphehi re a phela ntate o phela jwang ya hle ntate re tlo kena ditabeng tseo le di buileng le moetapele wa RFP e leng letsholo la kgodiso ya moruo maobane Ntate Matekane jwalo ka ha ntse le fa ba bang hore na maemo a lona ke a fe le batla le utlwa hore na ba le tshwaretse eng le baitshokodi empa ke ne ke lakatsa hore nke ke utlwe ntate hore na ho fihlella ha jwale e hlile taba ya ela ya lona ya hore o fumane hore jwale ba bang ba tosetsa kwa ba bang ba tosetsa kwa ntlheng ya maemo kapa boemo ba mokgatlo e jwang ile a qetella ile moriting kapa e hlile ho ntse le ba ntseng ba tantshetsa katara ya motho e mong kwa ba bang ba tantshetsa ya motho e mong kwa jwale e le monyonyo fela re sa tsebe hore na ho tla ba monate jwang Okay ntate ha re ke re utlwe ba letsholo la kgodiso ya moruo ba bile teng ka mono maobane jwalo ha ntse ba hlola ba etsa na o bone phapang pele re kena ditabeng ntate na o bone phapang ya mmoka o wa maobane papisong le ya dimmoka tse ding tse se di fitile haholo mohlomong re ka sheba hore ABC se kgutla teng DC se kgutla teng re hle re nke tse pedi tseno fela le BAP se kgutla teng ntate ha e le BAP e le ABC e le DC jwale RFP e ne le yona e fitla na hona le phapang e ka gareng ka mahlo le bone le batho hore na le ka re ke a mofuta o fela Amanzi a mang ho lo suthumetsa
Ukita kwa unaweza mbele wanasema kama shirika dawa. Kuna watu ambao kuna na wala utukufu. Yule kama halima kitu. Sio ya dawa kama ni maji da watu wale masala kiao. Yule bado pia kuna shirika mara kama sala watu wa kidili wao. Yule shirika bora watu wa shirika tu kuna sio ya dawa. Hizi. Okay, that. O e leng gore phapang ya pele re buang ka nana jole ke a tshubuhlellano ya batho. Batho ne ba le bangata haholo. O bona ka lebaka le ntseng gore ba le bangata ho feta dimoka tse seng di fitile ke hobane haya lebalele ba ishukuti harra pala ka bogolo wa hae ke bona e le bona ba ba buela hore na ntate Matekane la utlore khatlano le dia ba bona jole ka ile mo tsaka go government le motho le wa phakile ke kala hore e bete ha ba bua ba tla go ba ba fula ba re ba ile ba paka hare ho ntsi ba ba tla ka tsi ile ba go re seng ile mo tla tsa na si go hang ka ro ke ba o go ba re mo ba le ba su a bile nga fitlang a le mmotsha so ka ga kena tabeng tsena ho hang yanda ntleng eo ya sebedisano mmoho le batho ba hae ba tsamayang le bona ntate Matekane le lona e bile sebedisano mmoho e jwang Okay, ntate. Ha re wela ditabeng ya ntate, ha na jwale boemong bo ke lona ba mo fang taba le mo jwetsa rona le ba isukudi le hloka e le e kapo ho etsa la bankela a fitlang a ema mo le mo botsa rona ntate Matekane ha ile mo le moeti wa rona o renka rona ka le ba isukudi mohong wa hao la ka tsa hore tlo sa maemong re leng hona hore be ho afe kapo e sebetsahala jwang ha moeti a fitla jwang
ya ba ya rapala ka hore ka re toropo ya Maseru ke mohlahla o kgethehileng ba mantle ba di-transit ke bohlokwa ba re hanela motsa basenke ya ba rapala ka ho motsa ka tjhelete masepala a di khabisa yona e ba tshwaneng le ka bona molemo wa tjhelete ka bona o ya kae e masepala nta e nka jwale ha ba re ha ba le tse le tse ka tse o la di etsa hore le ba tshwara tsa dia ba ke ka re le ka ne ke le faena le go tsona ena o re nta tsa rona re na bo kwa hai o le ke dira ba tla ke ile jwale ntlheng tseo tse pedi tseno a kgola ke utlwa ke tsona tse kgolo tseo se mo di supile tse qalang se le mo fang tsona le utlwile ka o itseng o reng le utlwa ka o reng bona ke le kgolo ya mo se le ka nya bohlasu o re tsebisitse a mo wa hai o re di re ne ka ga bona o le bitse o ke bule mo yebo ba se le ka ntse o tla ga mo ya go mo se wa o se na nga ka ba anga thiba ya o ha tsa o isa ka ke a peng ya go bitse yo ya bo be o re tsebisitse hore o lo tla re thusa hore o tshibule mo le ba tsibo ha bo le tseni tshitse tse tlo thusana hore re se le feke da ho imo yo go ntse lo la ka ho ya bora ba ya chelete ka be ba go ba ka do bersha ola wa re ma anda tsere le fuwe ola re ya lu ha le go tera thuso o ya go tsoro korota ya ba o la ke data ho a go tla ra mo ke wa ke tshebe ba ha ba re ba ki yo mo wa ko we ka ba ja ba wa ikhulla tshebe ke yo bi ba ta ha ga ra le tshebe o ga ke ti yo na ko ga wa na ha ba ba wa ki ha ra se ti so na ke tera se ke ni ti shi ile na shi ku ile suwa ile zo ha se lo ba ra se go sa se ke ra le wi ke le ba ke ko ya ba le ti so we se be ta le khata mo ta che ke ni ka le te ona shi ha ke ti sa ha o ga yo na o ha ya ku ba sha ba ke ni to la ka ne ti o da ti ko le ba ja ba ta shi ya ke ba ma mo la na ke ta ti ti ta so ke mo go ntso hlaba o le baba o ntso hlang ho hlaba batho ba reng bane ba lebeletse go tla fana ka tšhelete ya ha fitla ka moo ile ba le ha o ka ta re ha ke bisa mo tšhelete le ya go ba go fumana ba go se dira go go ni se bule mo le mo ka ba ba na o ba ke ba la fa tšhelete ya go ba re ke go mo fumana tšhelete o ni ya go yanda ile ba su ba ba la o da de le le tu ha se se di so re ya ya ka da mo no se se do ile bi se da ya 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 da le ba su ku da do da ba tšhelete ya go jale teng ha e le mo e le motho wa motjha a sa tsebeng gona a sa tsebeng le gona mohlomong makala a mmuso tabeng e ka nyeo na ntse ba sebetsa jwang e ba bue lona sa batho o itlama ka ntho a sa e tsebeng teng le ka re jalo ka ntse le tshwale lona le go motjha jwale ditabeng ya hlaka ntlha ene ya hlaka nta yanda jale batho ba bang ha ba se ntse ba tsebang ntate Masasa hore le thabela ditshepiso tsa ho tshepiswa ntho tse keng tsa phethahala ba fitla ka tsona ditshepiso tse ntse teng ya hadi tse ntse tsa di dinka le khongwana hodimo bana a ke wa bona le bona ba ileng ba qala ba le tshepisa ke ba bile ba tswa kapa ba tswile ba sa phethahatsa tshepiso eo
motho a tla kenyetsa tabela hona moo gore ile ha re bolele kitsa ka ba ka ba ka bolela re ba sekuri nta mazo a lona go tla lero wa na ta pare e be le nnete re bona go tlile ha ta pa re ba sekuri e bo le ha re ka tla itiro ba le mo sekuri e le yena yana o tlwele e be le go re ba tla tlile e be le yana e tseba jalo ka hata wa ya di 500 e ne se hae e ne le bana ba sembile ba tsile beng ba gore e hlotsile ba yona ke ntho ya di 500 enda jale yena a tlaka ya hae meralo ya re motho tla etsa yona ha le bone ka ona sa batle gore a jagishe le gogola nku ya sa eja emma le re tsore ho thi le uso go ya lefa la muso di hawa enda ya ba so ya mo ja mra to muso o ba jale mebuso ha e kena injection sa la ija lefa ditabeng tsa hae tsona ha se a bua jwale ka morao a utlwe dillo tsa lona le rona le hlokae le utlwa ka ditaba tsa hae di dilwang ke tsa dipolotiki fela ka le utlwa ka o tiste ka hanong hore ka le ha le mosebile ba ntate masasa motho le a mono wa mosheba le ditaba tsa hae hantsa di bua wa mosheba ona pelong ya hae o na le nnete ya kae hobane a eme ka pela batho ba ileng go ba ba bona ka nnete ba na le mathata e tle ba hloka go pholosa e le ka nnete wa hore ha thabele mo di etsane pele a etsa se hlokahalang o batla le di etse ha o sona le ntho a entse oh nda okay nda a sa beile ditaba tsa hae maikutlo a ba itse ke tsa ba mangata ntate re bone marangang mona ba bang ba hlantse ba rile ba ha sa re ka la ile pompong ile ba ha sa re ka la ile itsa mo a thinda demo go thuja ka re ntate Matekane yena ile ba ha sa reka na ba ne ba tsa ba bona ba khotsofetse ka poihle ba ne ba le modimo o mongata anda ina di ba o shaka tsang ntate bele o bona ga ya ba tsela ba molemo batho ba ileng ba di fumana
Jwale ntate ha re ke re ba bege he ha ke re retail ba BAP ya ba DC ya ba ABC jwale ke RFP ke na mme re dumela hore ka nna ba ke tsona tse hleng di leng kgolwanyana ho feta tsena tse ding tse teng ka tjhabo ya hao ya mahlo ntate ha o se ba bona ka ba isukudi ba thabetse efeng haholoholo ho tse seng di bile teng ka moo ha ke re bue ka letshweleng ntate hobane ntho e hlokahalang ke letshwele hona jwale ha o ba bekga kaofela e le hore o ka re RFP kapo moruo ke yona e bileng e ile a bokanya baisukudi ka bongata ka ho fetisisa tente ne di sena batho ha mantswe a mang ka Professor Nkosamahao o bua ka BAP kapa Mafube anda ke DC eo e le hore DC ka di ile o kala DC di ile o kala bana batho ba di ile o fihla ene wana no sena batho ba bongata jwale e le moo o tla re ebile moruo ya ba BAP ya nto ba re lekanye hore ABC e lekane le DC Ona itse o tla etsang o ha le re le la ka masepala o entse 1 le 2 3 o tla le lona ngwalo o botsa masepala jwale jwalo ka modulasetulo na o so fumane tla le hona ba kgutla ba reng ha ba kgutla ho yena
e reng ke go fa chance ya go bua le bona ntate ke mabenkeleng fela ke khutle ba o fa karabo eno ba le gona ga e hloka ka mona ntate ga batla re se be gona ke tshepiso fela ya mahala ka po ke ntsena le bophethatsi thank you ntate mo ye motle re sa mabenkeleng fela re a khutla re ntse re le ka Marits'oaneng re ntse re phupumisa makweba ka re honkgo tsena tsa Sesotho re o khalla ka mopotswana re re khabodiki hangwe habedi hararo ka mmolopita wena Mosotho weso ke Lesotho hae re ntse re di sheba hole le haufi mme re ntse re sheba gona ke efeng part ya dipolotiki e hapang maikutlo a setšhaba ha ile mona jwale di sentse di kgetha motsamao pitsi tsa seta re ya khutla. My name is Madia. I flew in from Johannesburg. I found the flight through a social media post, Facebook to be exact. How did you find the flight from Johannesburg to Marseille? Very short, but comfortable. Actually better than I expected for a small charter flight. Was there a reason why you hadn't chosen a competitor? I think for me it was mostly about convenience and effective communication between the airline over email and messaging. Bohlokwa Merchants brings you technological cleaning solutions from the US and the UK. Victory electrostatic sprayers. Technology and disinfectants tried and tested in tackling norovirus, coronavirus, and other viral and bacterial pathogens in challenging environments. Kills coronavirus within 2 to 5 minutes of contact. Keeps surfaces and the environment clean and resistant to reinfection for 3 to 4 weeks. We also sell disinfectants. Our disinfectants are non-toxic, non-irritant, safe, chlorine-free, alcohol-free, and non-corrosive. Tested against a variety of pathogens including norovirus and MRSA. Persistent, prolonged antimicrobial activity and excellent material compatibility. To give our clients assurance, we carry out ATP testing to ensure that treatment is effective. We do a before and after rapid method of detection of organic matter, measurement of adenosine triphosphate testing, ATP. Call us today to purchase our Victory sprayers and disinfectants for your company, schools, malls, hospitals, taxis, and trucks. For more information, call 22324660 and ask for a CDC. Semohe moya motle ga ya ga khutla re ntse re le ka Marits'oaneng ke itsehle e ntse hle e phuphumisa makweba ka hare ho dikgamelo mma dihlofa ena ya hao e ka Marits'oaneng wena moye motle ka hare ho lesedinyana le bitswang Lesotho Tribune ke yona ka mo re ntseng re tsamaya teng mme le tla hopola hore letsatsing la kajeno re shebile tsona tse neng di le diketsahalo tsa maobane mane mo RFP letsholo la kgodiso ya moruo e neng e bokantse kapa e bokane mmoho le baitshukudi go tshwahlatsa ho bona gona baitshukudi ka go toropo ya Maseru ba pholosa jwang ba monyoha jwang boimeng bo ba leng ka hare ho bona e le baitshukudi mapatlelong a toropo mo o utlwileng ho sello se seholo sa bona ke hore ba bona jwale ba heba le batho ba tlileng Lesotho ba ipitsa batsetedi
empa ha ba fihla Lesotho ba fihla ba fetoha baitshokodi. Ke utlwile bohloko haholo hona jwale ho tswa hona ka mane ka re toropo ya Maseru baitshokodi mane ke rekisa thepa e lokisang ho Basotho ka mono. Basotho ba sebeletsa fatshe ba sebeletsa ka mekhukhu, empa ha ke re ba re hae thepa e tsenang ntate re ka e fumana kae mohahong o itseng. Ha re ya le bona mono ke fumana hore ke monna wa molata ya ntseng a lokisa ka mono, o ntsa lokisa ka mokgotshwana le bana ba baitshokodi ba Lesotho. Jwale yena o ka hara mohaho ebile ha o ya ka moo a sebeletsang ho hlwaka ditepisi, bana ba Basotho bo ka hlangwa hore ke bona ba ntse ba le fatshe ba le ka hara mekhukhu ka mane. Mme taba ena ya ho ruta hore hlile batho ba hlahang ka ntle ba santsane ba dominate-ile kapa ba hapile taba ena ya mosebetsi wa ho itshokola motho o neng o lekanya ho bona o lokelang hore ebe o santsane o le ka hare ho matsoho a Basotho fela ho haha jwale. Ha ka ra o bolella mmui e motle hore o tla bona le wena hore ka hara toropo ya Maseru ka mona dishotswaneng tsena tse nyenyana tsa difonofono moo lokiswang di-cell phone le thepa e sebedisang motlakase, o tla fumana hore ba hlahang India ba teng, ba hlahang Nigeria ba teng, ba hlahang China ba teng. O kopanetse mosebetsi ona le pompong ena e pompong fela wa Lesotho o e rekisang tsa tsamaya kwana le kwana, empa ya hlahang China ena o e rekisa a ditse ka hara mohaho. Ho ntso etswa kgwebo, ho etswa mosebetsi o tshwanang, e leng hore hona ho a bolela hore namo e sa le kgolo haholo ka hare ho mosebetsi o bitswang wa baitshokodi, ho bona hore baitshokodi ba o sebetsa ka bolokolohi mosebetsi ona. Re ha mmui e motle re ke re late moetsi wa rona eo re ntseng re na le yena mohaleng mona e leng yena Monghadi Sediso Masasa. Re ke re utlwa hore na e ka ba bane ba tswang ho moetapele wa ABC ba mo file hore taba ena ya ba tshepiseng yena o tla e phethahatsa jwang, empa re tla boetse re kgutlela ho tsona tsena tseo re ntse re di tshwere tsa moetapele wa letsholo la kgodiso. Ana le Masasa o bua ntate o ba fumana ba ntse ba le ofising ya Kobotata. Ka mora ho letsholo la kgodiso ya moruo le tlohe ho so hlaha ditaba tse ntjha tsa hore monga molaetsa e se le mang jwale ya reng ke seboka ntle le permit. Masepala ke yena a seng a hlaha ka ditaba tse fela a ntse a tsebile hore diphata tsa dipolotiki sa le ntse le di bitsa le baitshokodi moo. O bua a ngotse lengolo kapa tjhe? Ntate na o bona ka maemo a o so tshwere dipuisano le yena o ka ba le mokgwa hore ebe mohlomong e ka ba dipuisano tse hatisitsweng re tle re tsebe hore ke re utlwe hona ebe hantle ho ne ho thwe ntate. Ko ha tsena ba o tsebisa hore ntate o tsebe ho jwela ka mora RFP tloe mona ho so thwe re ntse re etsa dibuka tsa diphati tsa dipolotiki re sa etsa premier. Ntate ntate ha re fete ntate
re ya tabeng tse pele bana ke re ntse re le mona mo ntse re sheba gona e ileng ya tla go bokanya batho ka go fapakana ga wana ke efeng mme be le go utlwile gore DC le ABC di tla tshwana RFP e tla ba ka pele e be e latelwa ke BAP ntate a ko re fehe hore na boemong bona bo le seng le bo bone ho fihlella ha jwale ho ntsona le tse ding hape tse ntse le tlo tla le lebitsa kapo ne le batla tsona tse kgolo tse ke gona ka la botse ke dietla re rena le mebe pele le le mashitsing le mashitsing na le ya la di ya mau tadi le CD okay kamera le CD re na le bokgoni ke tsona di re na le tsona gona mo le tsena di tsini o ese aga itse santane so ka ba hlaela pele fela wena yona ntate masasa na ntate ha le sheba ditaba tseo tse ntseng le di bolellwa ka moo jwale wena o hlile o tseba hantle maemo a o itshukudi ka toropo ya Maseru na jwa na ntate o bona ka batho ba bantse ba fitla ka moo taba e ba yela hloko kapo e tlile mahlo a bona a tonetse taba a boiketlo fela kapo ke batho ba hlileng ba utlwang ba ka hlamba le utlwela hantle bona hantle ntse le reng ha le re na le mathata a tele ya tele ya a ke re wa tswa Lesotho mo a isong ntate re le hlahlela le la ka le leng ha le bone ka ho bohlokwa ntate masasa hore pele moetapele jalo ka motho e se le moetapele wa party ya dipolotiki hona jwale e ba moetapele ho na le mo a tloang teng kgodisong ya hae ke bua tjena hobane ba bang ba bona ke re tla fumana hore ba ntse ba tloa bona malapeng a ba itshubudi ba ntse ba kentse sekolo ka jwala mme ha ya hlomme phepesela hae kwana re rekisa jwala kwa mohlala nna hleketse mohlala ka nna ke le motho nna kgodisong ya ka ya ho kena sekolo ho e tloa kwana mo e tloang teng ha hona motho mang kapa mang wa heso ka mosupang enka ka reng o ya ka re a o ya ka bya la ha ile 50 rand kapa 10 rand data flame ho ke kene sekolo wa utlwa henda jwale kana kweno khebile re kena dikolo hole mo motho o tsamayang ka maoto nako e telele o beha metsi wa futhumatsa ka ntle ka mano be sa patsi ya tsheshele ya ene kena hona teng hore mosebetsi o phethale motho o tsoa hlapa o tsoa ya sekolo mme o ntso bona hore nako e ntate a leng siko mme o ntsa sekola ntse tsena tsa bo makoti tse tsa bo mmogobe tsena tse seng di teng ngwana le dikgwebo tse kgolo le ntse di etsahala gale kwana ho leng ha rona batswadi ba bona ntse ba thana ka makoti hore ho no be le lethonyana ba ntse ba khamogobe yona le batho ba tlotla ba o lata bo menoko tshwai jwalo e le mosebetsi e tsalang hua fatofatong ha o le ngwa difate tsa ntsa le a bua tsa ntsa di phaela tsa jwale ke rena ba itshukudi ba eta pele ba ha ba fita ka mo a bone ka ho molemo hore le ke le mohlomong le ba fena go ga emong le mo ka itola ke hona pele wa moeta pele ya party ya dipolotiki o tloa kae le lefapha le la rona la boitshukudi molemo wa go le tseba o ka hantle motho a tla tswa hantle rona le bua ka eng ha le bua ka baitshukudi ba motho ha a tswa hantle rona ha o bua ka bophelo ba boitshukudi o bua ka eng ke ka gona ka tseba o tibisa menahano empa sa tsene letho ka o itshukola
mohlala ka ene no a re video ka ke tla o tloa maobane go a tswala go history nya ke motho a kabileng ka o re be go tswa ile ka go thola ka la ka ga rekisa diphoofolo tse bitsang ditonki ne neng a rekisa boya ba mohedi wa boya a nata jwalo a nata e leng hore kgwebo ke ntho a tswang le yona ga re bua ka motho e ka ntate mo go thuleng tate kabi e ne le matitshela pele ba baetapele eno wa maobane e ba moetapele a ntse a le ka go kgwebo a tseba hantle gona ha o bua ka ntho e bitsang kgwebo eo le lona le tshwereng le baitshudi na ho bua ka Professor Nkosama hao le yena re ka nna ga go tshwana le ntate Mogothu le ntate Kabi goba ke morupedi a kere a moholo feta barupedi bohle ba teng dikolong tse phahameng tsa di-university ka gare go Lesotho le ka ntle go Lesotho e leng Afrika Borwa jwale e leng gore wa utlwa gore dilemo tse a di phetseng di bile telele haholo di le hole haholo le mosebetsi wa baitshokudi jwale ke rena ha le bone ka go bohlokwa ntate hore motho pele a ema mo wa ka itolo ke gona lefapha la boitshokudi la se le utlwa ka lapeng ha bo fela ke le utlwisisa gona ke motho a ka utlwisisang gona ntho ke mosebetsi wa o ka fela wa ntsha motho a phethahetseng ho le o kae goba batho ba bang ba ntse ba nka fela mosebetsi wa baitshokudi ke mosebetsi wa batho ba eiseyang ke mosebetsi wa batho ba tlase kore bana bo thweng ha bana value ba re batho ha bana value empa kana go motho a sa tsebe hore moitshokudi a ntse rekisa diapole mono ka mo kopolla ha be di yena kokobane mono a tsamaya ka mmarakeng ka mona fa itse thai a inela le 10 rand ya o palama ya hae fela o fumana gore le a feta hona ka mono pakeng tsa baitshokudi mono a ka se bua sekgowa a tshetse 10 rand pokothong wena o le moitshokudi o tshwere 20,000 nte fela ntse a bua sekgowa a feta pela jwale ke re na ntate ha le bone ka go botlhokwa gore le ke le bue le batho ba le tlamehang gore le ke le utlwe gona ya boitshokudi ke ntho ba ile ka ba feta ha ka ele ho yona go e phela o bana ke le ke lona ba ba tsamaisang go ba ke le ka ba le ya ena ya go belo tsa fana gore le bua le batho ba sa tsebeng le gona ha o ntse o moitshokudi o bua ka eng a nka fela ga ke lo bua le batho ba strateng wa bona ke lo bua le batho ba strateng go nka fela gore go na le batho ba e leng gore go thuke batho ba strateng go ke le lonya ntse o mentse go batho bana ke batho ba strateng ha nka gore ke batho ba e leng gore ha ba tloa mono ba lo patala di-school fees le ho feta yena ka nna nga sekolotana kgwedi tse tharo a ntse a emetse go banka e mo kadime tšhelete yanda yanda anda di masasa re le bile haholo ntate a ke tsebe gona mohlomong ha o la ka tsa go kodi ya karetse na o ka beya jwang go Basotho ba mametseng gona mohlomong ho tloa mona ho ya pele le merero e feng ka batho bana ba dipolotiki le hore na ke teng ya tsatsi le tlo etsa jwang ha ile mona wa bona hona tse ha e ba jwale o sontse o hlatswa tsa mofuta o no jwalo wa hlaka hore kapa hangata le bone hore ha ba ka tla bua ditaba tse ka ntsena ke le bone hangata ba tla ba tsamaya ka moo ba batla hore ka dijo ba ka dijo gore le ba bone ba etsang ile ka mora bono ba nyamela nako e telele ha ba sa fumana maemo ba hloka na le kgona hore le bue le bona le ba jwetse hore re kopa ho tswa rona o tlo fumane ha o be ha kae hore rona re le ba isibui go atamela ka mathata a rona ka pontsho tlo tla o nyamela ka ba jolo ka ba e leng hore ba re nyamela ba le yena masepala yo a le tsamaisang ka bo a sa ntse a hlatla ba tsona tse o tsebwa o controla ke motho a dipolotiki masepala eno a jolo ba masepala eno a hiruweng mono ha masepala ha hirwa ka mangolo o hiruwe ka taba bona ke motho a dipotho ba difilm ba dipolotiki e leng go hona jwale tsena ntse le tsamaiswa ke dipolotiki tsa kobo tata hobane ke lekala le tshwereng ke kobo tata le la masepala hona jwale e leng go kobo tata ke go bona ebile ofisi ya kobo tata e hona mo e wala mo masepala a ntse le hona teng na o ka hana ha ke re le botswa ke kobo tata hona jwale gona go ba le ntse le tsa diphathi tsa dipolotiki fela yona e keta o tlo
e le go fela so ira ira ke e le ma ke le futsa ka potipoti ka hobane kobo tata ke eno e keta ho tloha jwale lekala ke le ntse le tshwere ke kobo tata ke bana ba ka na le tseletsa o sontse o utlwa gona ke modibadi ke ofeng kobo tata e keta ho tloha ha e keta re ntse le etsa diphati tsa dipolotiki ntse le etsa dibuka tsa dipolotiki fela yona e keta ho tloha ntate re lebile o menahana tangi ntate ba sa sa re lebile haholo mo ye motle ebe ke mangaka re selang ao maikutlo kapo taba ke maikutlo kapo ke taba ya hore kobo tata e bile karolo ya makgotla a dipolotiki a ileng a bitswa ke baitshukudu lekala lena la local government le leng hore ka hare ho lona ho na le lefapha le ikemetseng e leng la MCC e leng yona Maseru City Council eo ho yona ka kotloloho ho na le council ka kotloloho ho bileng ho na le masepala e leng ya hlileng a laolang ka kotloloho mosebetsi ona wa boitshukudu o etsahalang ka hara toropo a sebetsana le meyara ya tla bitswa kapa ya bitswang meyara e moholo wa Maseru e leng hore le yena o kgethwa ka mang ka hare ho makhanselara ya fihlang a fetoha meyara jwale a tlo tla sebetsa le town clerk e leng yena masepala ka kotloloho ke batho ba bewang ke dipolitiki moo mme bana ba teng hona jwale ke a tseba hore moye motle eo e leng meyara e leng majoro wa toropo ke wa DC ke ena e teng ka hare ho puso e leng hore jwale town clerk e leng yena masepala ka kotloloho ke masepala e leng hore o mono ka ABC e leng hore diphati tsena tse pedi tse teng ka hare ho puso ke tsona tse nang le ba busang ka hare ho Maseru City Council mme ha di le jwalo tsona se di tswa hona mane ha di le jwalo tsona di se di tswa hona mane mo e leng hore RFP e tloa teng maobane hobaneng bona ha ba qeta ho etsa ba bona mosebetsi wa hore ba buele ba itshukudu ha RFP yona e qeta ho tloha ebe ba re ke seboka sa dipolotiki sela sa DC ne se sa dipolotiki ha moetapele wa DC a le ka moo sela sa ABC ha moetapele wa ABC a na le ka moo ne se sa dipolotiki na se fapane jwang ebe se bakwa ke taba bana ho bona le lona le tshelle le lengata le hlalosang hore e ne e le la RFP ke yona ne bokantse ba itshukudi ka bongata bo hlollang empa ha e ba jwalo mmoye motle re tla re bewe fela hona mona ha re kgutla re tla kgutla e se le ntshetsopele ya taba hona batho ba beuweng ke DC le ABC hobaneng ha ba keta ho tloha sebakeng se tshwanang ha ba kgutla ha o so kena RFP se ba ka e bona le ntho fapaneng ba bile ba e bitsa seboka sa dipolotiki re ke re latelle e tlebe ntshetsopele ya taba ha re kopana ka Mantaha Mosotho a eso ngwana morwa ha dula hantle o phodile ka ntle ka mona ho mahlwele ebile ekare le marothodinyana a teng ka hona re se re molemong wa lenaneo lena la rona e se ka o ka ipaballa e se ka o ka baballeha hore Mantaha re tle re boele re tsa thulana ka diphatla diramo kapa re tle re kgahlane sa mesuwe ha re le tsebeng Mosotho a eso hle kopano e monate empa ka bona e bohloko le ha o le jwalo re lokela ho phethahatsa tsa bophelo ha e phaphatswe. Bohlokwa Merchants brings you technological cleaning solutions from the US and the UK. Victory electrostatic sprayers. Technology and disinfectants tried and tested in tackling norovirus, coronavirus, and other viral and bacterial pathogens in challenging environments. Kills coronavirus within 2 to 5 minutes of contact.
keeps surfaces and the environment clean and resistant to reinfection for 3 to 4 weeks. We also sell disinfectants. Our disinfectants are non-toxic, non-irritant, safe, chlorine-free, alcohol-free, and non-corrosive. Tested against a variety of pathogens including norovirus and MRSA. Persistent, prolonged antimicrobial activity and excellent material compatibility. To give our clients assurance, we carry out ATP testing to ensure that treatment is effective. We do a before and after rapid method of detection of organic matter, measurement of adenosine triphosphate testing, ATP. Call us today to purchase our Victory sprayers and disinfectants for your company, schools, malls, hospitals, taxis, and trucks. For more information, call 22324660 and ask for a CDC.